Tá sé nám gon chlár meascra. Sra radio thugans ardan go nóiscríomhna a Ghaeilge a chur láthir ag Marcus McConneil. Cuinnum maithir bheith seasta go salúnda os ciún dirtil. Budéach an is go bogagé á rin seáil amach go cáréiseach grábhar. Bhar leis ná rud maith an lipéad calpáil a bhaintá agus binigé cuairim na maidine. Do bhain, agus do béon budéal sanna dhéon duch bhaine hósa dul ar scoilin chéad lá, agus fáin fadar an té a fuair raibíne, scóir nó ioplé. Cuinlum na héonghailig am a bháthir is séin fax le scaile bhuaí isteach is scoil náisiúnta an Cheargín i gcíl chuinnig heas. Caonlum cartaí corcra ar a raibh scríte focail bheoga ghunta i láimh lenahí an bhúntóra. An sa, an san, in niuh, anis, madara, iasc, mucas bó. Ba mise inis seán ó sionig agus nuair a chuirir sa le héad in niúil do meildaí heoldan. Siúpadóir si ar a bóthir. Caonlum ar a Indeed, in fax was snach and I go into school. Hánig lá saorig Caonlum Roslóir, le dul haar lear far am a bháthir chéana. Stóir bhuair chaite sasnice sin agus I luúintá cur dar léhice ar ó heaven focail water ará gceart. Can I have a glass of water? Dimmig an tainteach agus bejaard an a déagahecht agus níor héanas an saoil a ligróm mar nuéisach. Ní chéad fost a Dexicó bhún chain, agus san íis ma hirimí an diog, do baitlum drihid fiction an €5 a hánig haríhisteach san áit míoch pléascanna chetrían in Icaldíomh, ban réalta agus Johannes Rúgine, Felsov. Is móla agus ihe, machas ma dhéagléanta, caite stíga monarchin varteola mal am mór fotlarige. Agus do bhar an taantas áirpach a bhéadú go garid rim víist in na harteiste, smó fear agus ben ó na horpa a chuirna léanta úd síos sam hanta. Níor bheith an diagóri iad a rih am himpelafach. Cuidíomh íor haidúirí mór a grí a behiad a hrid trá ar san éantas do thuirteil ar fad. An taantas úd sóvéideach a chuir cogam éfachtach ar an Afghanistáin sa ri dep ar fadéir mar stát é á reint in a fobulachtaí íor hóvéidecha in Iesan. Se, íor hóvéidige be cuidicus sa bhí goberlum, agus á múr ar an té thuairach rúsánach ar éana díomh inis fé mar a thucin ar gcuine díomh tamil. I gad dom héin, sé bliana diog, bhí dóhan tuiscine an rúise se gom le go dicin gur cailín aimsere a bhí á gléach go cainteoir é an tangach rúise áirithe, mar lesanamarum, agus lesanam san i ggétharum de bhar folt fada grúige agus aigín glóite. Ba chuma leis an snachóg bagartí homa erótacha an Valkyrie fears an Ucrain, sé bhó dhéon tinnis dá ná canna héamh rúsis a bhain a bheith mar uair laura aige, Ucránach ó hóchas a bethe. Agus is amachchas an discint hochhangolíoch réamhlóideach san a gáiscis san frithúnsaí a beart fós. Se, éanúir a san amach a gaiach an Ucránach an tróchum, agus cailín aimsire an tisil garamig mar anam mí gheanna gérum. Rúsánach an masla a chean hanascaige. Má húil éarnacha ar lasa le na chlichte a hílas héin a bheith. Rá lá a land san a réig, agus tá go maithir sa misina níl go holcas maithí an chraic, a chur an dríú lá héin agus rúisecha sa churna le ríiste gom, do rug sé bastard a grím scrogalarum, agus na rup a gcuine nála ar fad mé. Bhí is teanta ige, na héin bhéicige, na héin vlachtige, na héin vagartige as rúisis. Nó gur hánig polanach go réchúiseach an ár nece, agus cúrá a cholaí á tangaracht go slachfarige. An na nuamh nó máireach a heachta métá, bon agus bár bhí a scéal, agus sinna nuair a hánig chum tuiscint ar chastacht an cheangal idir tír agus tenge, amach as ar a ggóint le Ucránach a ginnoch me gheansa ar an gáilin. O lauden tange geilinglum, a chyd mo Christmas door.
an tang laur bavahlium in nering glas fado. She tang vein ar shain shri an chain tis mail glor. O lauren tang gaelinglium is bandem chrian bron. O lauren tang gaelinglium she tang hart ngael.